Nyob zoo rau cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua. Xws li nyob rau ntawm no ces kuv kuj yuav los mus tham txog nyob rau ntawm Vam Yeej Lauj kuj tau xa ib co lus hnyav kawg nkaus mus rau tus niam laus Paj Ntsais Thoj na. Mas nyob rau ntawm Vam Yeej Lauj cov lus ntawm no mas kuj hais tias nws paub tus niam laus Paj Ntsais no qhov chaw nyob tag lawm. Nws yuav nrhiav ib lub sij hawm tuaj mus ntsib kom tau tus niam laus Paj Ntsais Thoj no, nws yuav tuaj mus qhia qhov tseeb rau tus niam laus Paj Ntsais no. Es yog hais tias tus niam laus Paj Ntsais no tsis mloog ces kom txhob tu siab no na yom. Ces cov lus no kuj txhais tau hais tias yog tus niam laus Paj Ntsais tsis mloog lawm no ces Vam Yeej Lauj yuav muab tus niam laus Paj Ntsais no tua kom tuag ib yam li nws tua nws tus poj niam no na. Ces yog li ntawd kuv kuj yuav tso tus Vam Yeej Lauj no qhov lus uas nws tau xa rau tus niam laus Paj Ntsais no rau peb sawv daws mloog. Es thaum peb sawv daws mloog tas lawm kuv mam li ho rov qab los mus tham txuas ntxiv thiab es caw nej sawv daws los nrog kuv mloog tau ua ke. Coj lus rau Paj Ntsais na, kuv lub neej kuv xav qhov zoo ua qhov zoo nkaus xwb, tiam sis pheej thawb thawb mus rau qhov phem ces thiaj muaj phem lawm. Tam sim no twb phem txaus lawm, kuv tsis xav ua dab tsi ntxiv lawm, kuv xav nyob tos saib yuav ua li cas xwb na. Es kom Paj Ntsais nyob zoo zoo na, txhob thab thab plaub na. Kuv yeej tiv tas tau Paj Ntsais nyob qhov twg lawm, paub Paj Ntsais leej twg nyob qhov twg lawm. Hnub puav no zoo caij zoo nyoog kuv mam li mus ntsib Paj Ntsais kom Paj Ntsais interview kuv, kuv mam qhia ncaj qha rau Paj Ntsais, saib Paj Ntsais yuav zoo siab los tsis zoo na. Yog Paj Ntsais tsis hnov kuv cov lus no no ces thaum kawg tsam ib pliag nws lig li qhov uas kuv tus poj niam ntawd na. Yog li no nyob rau ntawm no Vam Yeej Lauj cov lus xa rau Paj Ntsais kuj yog ib co lus uas txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Mas nyob rau ntawm qhov uas Vam Yeej Lauj hais tias muaj sij hawm es nws yuav mus ntsib Paj Ntsais, nws yuav mus piav rau Paj Ntsais mloog, yog Paj Ntsais tsis mloog no ces nws yuav ua phem rau Paj Ntsais ib yam li nws tua nws tus poj niam. Mas qhov ntawm no kuj tsis paub hais tias nws yuav ntiav neeg tua Paj Ntsais los yog nws yuav mus kiag mus tua Paj Ntsais no na yom. Vim rau qhov hais tias cov neeg siab tawv thiab cov neeg uas lub txim twb nyob nrooj ntawd los nws tseem hawv qees hais tias nws yuav mus tua lwm tus neeg uas sawv los mus tawm tsam nws. Es nws tseem yuav nrhiav lub sij hawm los yog nrhiav ib txoj hau kev mus ntsib kom tau tus neeg uas sawv los mus tawm tsam Vam Yeej Lauj no na. Es nws tseem yuav mus muab luag tua pov tseg thiab mas kuj yog ib yam uas txaus ntshai kawg nkaus li. Vam Yeej kuj yog ib tug neeg uas tawv kawg nkaus. Nws tus poj niam tseem tuag dai ncuv nyob rau ntawd twb tsis tau muab coj los mus thau ua dab ua qhua tseem nyob rau tom tsev txias. Tab sis hnub no Paj Ntsais Thoj lawv pom tau hais tias Vam Yeej muab nws tus poj niam tua tuag li ntawd kuj mob lawv siab, lawv kuj tau tawm los mus hais. Ces Vam Yeej kuj tsis txaus siab thiab Vam Yeej tseem tawm hawv qees yuav tua thiab. Mas nyob rau tam sim no Vam Yeej khiav mus nkaum, Vam Yeej muaj ib lub txim loj tshaj plaws khiav mus nkaum lawm, tab sis nws yeej nyob rawv saum uas huab cua seb leej twg yog tus tuaj mus cem tuaj mus hais phem rau Vam Yeej, ces Vam Yeej yuav nrhiav sij hawm los mus ua phem rau tus neeg ntawd. Mas yog li no nyob rau ntawm Vam Yeej Lauj, yog hais tias nws los tsis tau, tawm tsis tau, mas nws yuav tsum ntiav neeg quav yeeb los mus ua phem los mus tua Paj Ntsais, mas qhov ntawm no Paj Ntsais yuav tau ceev faj na. Yog tias thaum Paj Ntsais koj hnov Vam Yeej cov lus no tag lawm koj yuav tsum tau ceev faj thiab, vim rau qhov hais tias Vam Yeej Lauj nyob rau lub teb chaws Nplog xwb, nws tsis mus rau teb chaws Amelikas, ces nws twb paub txhua qhov chaw uas nyob rau ntawm ko lawm, ces yuav tsum tau ceev faj. Tam sim no tus neeg ntawm ko nws yeej tseem mus tsis tau dhau rau lwm lub teb chaws, nws yeej tseem yuav yog nyob rau lub teb chaws Nplog tab sis nws nkaum lawm xwb. Mas yog hais tias koj tsis ceev faj tiag, yog hais tias Vam Yeej Lauj no nws los mus ntsib tsis tau koj, los mus ua phem tsis tau rau koj, mas nws yuav tsum ntiav neeg los mus tua koj xwb. Txog txij uas Vam Yeej Lauj no nws hawv qees qhov uas nws yuav ua phem rau koj mas yog ib yam uas txaus ntshai tsis tau luag tawm li na. Vim rau qhov hais tias ib tug neeg zoo ib yam li Vam Yeej no, tau thaum nws tua tau nws tus poj niam nws puag kiag rau ntawm xub ntiag, nws nrog pw tau puag me sov so nws tseem muab tua tau pov tseg. Es ib tug neeg zoo ib yam li koj es yus nyob yus tom tej nws tsis paub yus, es nws pom yus saum huab cua xwb es nws cia li yuav nrhiav hauv kev los mus ntsib yus los mus tua yus, yog ib yam uas txaus ntshai kawg nkaus. Vim rau qhov hais tias qhov nws hais tias nws paub koj chaw nyob mas nws yeej muaj ib co neeg nyob paub koj thiab os, mas koj yuav tsum tau ceev faj tiag tiag. Tam sim no cov neeg tua neeg ib yam li Vam Yeej Lauj mas nws yeej tsis ntshai, nws yeej tawv txaus lawm na. Nws qhov txim tseem nyob rau ntawm nws lub xwb qwb twb tsis tau tag los nws twb yuav pib dua lwm qhov. Zoo ib yam li kuv hnov lawv hais tias nyuam qhuav tawm nkuaj los txog es cia li los muab poj niam tua tuag li ntawd mas kuj yog ib tug neeg tawv kawg nkaus li. Cov niag neeg nyob nkuaj zoo ib yam li Vam Yeej Lauj lawv yog cov niag neeg nyob nkuaj nyob txim li ntawd, nws yeej nyob swm lawm, nws yeej tsis ntshai dab tsi li lawm. Tsuav yog nws ua kom txaus nws siab, ua kom nws siab kaj xwb nws yeej ua tau na. Nws txawm tua nws tus poj niam tag, lwm tus hais tsis haum nws siab nws yuav muab lwm tus tua los nws yeej tsis ntshai li. Txawm yuav tua cuaj tug kaum tus neeg tuag tag los nws yeej tsis ntshai lawm. Vim rau qhov hais tias Vam Yeej Lauj yog ib tug neeg uas muab raws li uas qhov kuv hnov lawv hais ces nws yeej yog neeg muaj txim ntau qhov los lawm no na yom. Tab sis nws yeej nrhiav txim tas li los txog rau tav li no uas nws muab tus poj niam no tua tuag kiag los nws tseem hawv qees rau saum huab cua thiab. Yog hais tias cov uas lawv ntshai txim na, lawv muab poj niam tua tuag mas lawv nkaum li zoo li zoo xwb na, lawv twb tsis tau luag tawm tuaj rau saum huab cua no ho. Tab sis Vam Yeej Lauj mas nws kuj yog tawv kawg nkaus thiab. Nws tseem muaj peev xwm tawm plaws rau saum huab cua es tsuas yog hais tias khwb lub kaus mom thiab ntoo daim ntaub npog qhov ncauj kom txhob pom nws lub ntsej muag xwb. Nws tseem tau luag tawm nws tus kheej thiab tseem tau luag los mus hais nws cov lus nws lub suab rau saum huab cua no kom sawv daws hnov na. Mas nws yog ib tug neeg tawv kawg nkaus mas Paj Ntsaim koj yuav tau ceev faj tiag tiag na, tsis ceev faj mas muaj ib zaug twg tsam nws ua phem rau koj thiab. Cov neeg zoo ib yam li no kuj txaus ntshai tsis tau luag tawm li. Koj txhob mus thab txog, yog koj mus thab txog ces nws yuav hawv qees qhov muab yus tua xwb. Yog hais tias nws nyob nws rau ib qho los yog ib lub teb chaws lawm es nws hawv xwb no mas tseem xav hais tias tej zaum yuav qeeb me ntsis. Tab sis yog tam sim no nws tseem nkaum rau lub teb chaws Nplog xwb mas nws yeej muaj neeg coj nws mus nkaum nws thiaj li muaj ib lub chaw nkaum thiab na. Mas nyob rau tam sim no mas koj yuav tsum tau ceev faj, nws txawm tsis tuaj ntsib kiag koj los nws yuav ntiav neeg tuaj mus ntsib koj tuaj mus tua koj na. Mas koj yuav tsum tau ceev faj tiag tiag, tsis ceev faj tiag yus tuag tiag lauj Paj Ntsaim lauj. Thaum tus neeg no xa ib tsab xov no los tsis tau luag tawm lawm na, yuav tsum tau ceev faj thiab. Es yog li no kuv muab tham xaus li no xwb es peb mam li sib ntsib dua.